Wau punika rabi. Rikala punika wau baos dané Sang Watugunung. Diah Sinta macepol lemah. Raris pramangkin Ida Diah Déwi Sinta macepol tur maning mapelisahan. Inggih Ratu Hyang Batara. Rikala punika ri parhyangan Ida Diah Déwi Sinta mangucap, "Inggih Ratu Hyang Batara sesuunan sareng sinami." Saking suwé titiang nunas. Sayuwakti saking suwé titiang mapinunasan nunas ica ring Paduka Batara. Mangda kacunduk ring putra. Mangdéna prasida titiang kacunduk ring pertisentanan titiang. Mangkin prasida kacunduk. Sané mangkin sida raris kacunduk ring ipun. Masrana gamya gamana. Sakéwanten titiang ngrasayang nyaglidek manah titiangé. Riantukan patemon titiangé puniki masrana gamya gamana titiang kacunduk ring putran titiangé, Ratu.